Mina olen Kadri Keskküla ja ma töötan Eesti Evangeelse Luterliku Kiriku diakoonia ja ühiskonnatöö sihtasutuses. Ja minu valdkonnaks viimasel ajal on olnud intellektuaalsete erivajadustega inimeste tegevuste korraldamine ja nende vaimse teenimise toetamine. Meil on väga ammused koostööpartnerid Saksamaalt, Schleswig-Holsteini diakoonia keskusest ja juba 10 aastat on meil käinud nendega koostöö ja nemad alati hea meelega küsivad, et mis me saame koos teha ja kuidas nemad saavad meid aidata. Nende lahke küsimise läbi me oleme nad toonud kokku ühe sellise toreda toetatud elamisega, mis on mõeldud intellektipuudega inimestele ja mis asub Kohila lähedal Viliveres. Selle nimi on Katikodu. Koos arutades, et kuidas me saaksime aidata neid inimesi, kes ühiskonnas enda eest ise väga ei seisa. Me jõudsime nende arutelude käigus selleni, et hästi tähtis on pakkuda võimalust, et ka nemad saaksid oma päeva veeta, nii nagu korralikult täiskasvanud inimesele kohane. Ja, et meil olen Tauno Toompuu, Rakvere kolmainu koguduse õpetaja siin Eesti Evangeelses Luterlikus Kirikus ja Viru praost ühtlasi. Et meie Rakvere kolmainu kogudus pakub siis intellektipuudega inimestele siis 2 teenust koostöös Sotsiaalkindlustusametiga. Need on siis toetatud töötamise teenused, see intellektipuudega inimeste töökeskus ja kogukonnas elamise teenus, et oleme siis oma pastoraadi tegelikult laiast laastus ehitanud just selliseks hooneks, kus saab neid intellektipuudega inimesi teenida. Neid vastu võtta, neile siis töötamise võimalust ja elamise võimalust pakkuda. Et see on see, et kuna koguduse alt seda kõike teeme, siis õpetajana olen sellega otseselt ja tihedalt seotud. Intellektipuudega inimestega alustasime oma koguduses tööd, ma arvan, et aastal 2008 või 2009 või nõnda, et kui esimene selline grupp noori, intellektipuudega noori meil hakkas koos käima niimoodi kord kuus. Selline liikumine nagu usk ja valgus, et selle raames siis hakkasime nendega tööd tegema, et sellest ajast peale praktiliselt kogu aeg on see seltskond meil siin koguduses olnud. Intellektipuudega inimeste töökeskus meie koguduse juures on siis selline, et on selline turvaline keskkond, kus praegu meil on 10 inimest, kes on ametlikult teenusel, käivad siin tööl ja neile lisaks on veel mingi 5-6 inimest, kes käivad lisaks, kuna tahavad käia, et me kedagi ära ei aja. 3 korda nädalas on sellised tööpäevad, et siis hommikul 10 tulevad ja õhtul umbes 4 on nad siin ühe ettevõttega, kes toodab automootoritele mingisuguseid tihendeid, on meil koostöö, et siis selline lihtne tegevus, et meie noored siis lõikavad neid välja ja mulgustavad ja loovad kastidesse, siis käivad nad abis siin heakorratöödel meie koguduse juures, kirikut koristavad kord nädalas, kevadisel suvisel ajal käivad kalmistul platse hooldamas, hauaplatse hooldamas, siin linnaparkides, Rakvere linnaga on meil selline koostöö, et nad siis riisuvad ja koristavad sodi linnaparkides kokku ja muud sellist tegevust põhimõtteliselt pakume neile ja siis jah, et osa neist siis siinsamas saab elada ka, et siin üleval pastoraadis on siis elamise ruumid ja all on siis tööl käimise koht.
Tere, minu nimi on Kairi Uustalu, olen tegevusterapeut. Ja mis minu ülesanne siin on? Minu ülesanne on siis läbi viia teraapiat, tegevusteraapiat, hinnata kliente, nende siis, mis on nende vajadused, ootused, eesmärgid, mida nad oma elus saavutada tahavad ja siis suuname nad edasi erinevatesse töötubadesse või erinevatele teraapiateenustele, kes vajab psühholoogiteenust, kes vajabki töötamise toetamisteenust, tööharjutusi teevad siin majas ja aitame ka neil tööd leida. Et oleme saanud ühe kliendi pärmitehasesse tööle, et meil käivad ka Lindströmi pesumajas kliendid tööl. Et see on siis nii-öelda meie ülesanne, et aidata nad tööturule. Kliendid on meil siis täiskasvanud, on nad siis psüühikahäirega, intellektipuudega, käivad ka noored ja lapsed meil. Ja nemad siis, just need täiskasvanud jõuavadki meieni niimoodi, et kas siis läbi valla, et vald on teadlik siis oma valla elanikest, kes siis on need abivajajad või siis see klient pöördub ise valla poole abi saamiseks. Ka meie siis, kui meie näeme mõnda peret, kes on hädas või vajaksid abi, siis meie nii-öelda anname selle info valda edasi, et nagu algab see kõik sealt nagu vallast tegelikult, et kõik see hindamine toimub, esmane hindamine toimub tegelikult üldse valla poolt, et sotsiaalosakonna poolt, siis nad suunatakse meile ja meie siis teeme omapoolsi hinnangu ja siis oma poolt siis veel nii-öelda suuname nad siis edasi, nagu ma enne ütlesin, kes vajab siis töötamise toetamise teenust, tööharjutusi vaja teha või siis psühholoogiteenust, psühhoteraapiat, kogemusnõustamist, et sõltuvad siis kliendi vajadusest või soovidest ja aitame siis neil võimalikult iseseisvat elu elada. No näiteks üks näide, kes sattus meie teenusele, kuna olid probleeme, ongi ärevushäire probleemi, paanikahood, siis lastega suhtlemisel tekkisid probleemid. Vald oli tegelikult teadlik sellest perest, täpsemalt siis sellest emast, naisest ja nii ta jõudiski meieni. Vald siis suunas ta meile edasi. Temal oligi just see, et ta julgenud kodustki välja tulla, et tal oli see sotsiaalne ärevus nii suur, et esmane eesmärk oligi üldse meil ta kodust välja saada, leida talle mingi meelistegevus. Ja nüüdseks on niimoodi, et ta käib regulaarselt, saab psühholoogiteenust, ta käib meil pesumajas tööl, et kuna ta veel ei ole valmis avatud tööturule minema, siis ta käib meil pesumajas 3 korda nädalas, ta on leidnud uusi sõpru endale ja muutunud julgemaks. Ei ole enam sotsiaalselt nii ärev, sest ta isegi julgenud enne poeski käia mitte. Et teeme neid koos poes käimisi ja aitame neil kõike seda ostukorvi planeerida, kuidas nagu üldse raha planeerimist õpetame. Ja muidugi ka elukoha vahetusel oleme talle abiks olnud, et ta pidi tegema elukoha vahetuse läbi. Et seal me olime hästi palju toeks ja aitasime. Ja nüüd võib öelda, et tegelikult on ta väga tubli. Et väga suured muutused on. Tema jaoks on kindlasti need väga suured muutused. Meie jaoks on seda kõike nii tore näha, et inimene on valmis iseendaga tegelema, uue elukoha saanud, käib meil siin tööl pesumajas ja on julgem teistega suhtlemisel ja on natuke ärevust kontrolli alla saanud siis tänu psühholoogiteenusele. Seal nendel, kes on nüüd, ongi Lindströmis tööl ja kes on siis pärmitehases, nemad saavad iseseisvalt hakkama, et neile juhendajad kõrvale vaja ei ole, et nad saavadki siin nii-öelda vajaliku toe kätte ja selle julguse ja oma probleemidele leiavad nagu lahenduse, et nad ongi valmis siis iseseisvalt minema siis nii-öelda tööle. Siit paned käima tagant. See on see kalander, siin saab lasta linasi ja tekikotte ja padjapööresi. Siit läheb käima, no praegu ta soojeneb. Siin on siis meil pesumasinad, see on meil kuivati, siin peseme lasteaia pesusi, männi sipsiku sutlema. Me paneme siin kokku, pesusi lapame siin laua peale. Ja siis pärast hiljem paneme kappi, omad lasteaiad, sildid on siin
kus me neid paneme. Näiteks ma võtan praegust ühe sildi, näiteks männi ja siis ma panen näiteks nagu siia. Et siis on nagu teada, et mis nagu lasteaiapesudega tegu on, et ei lähe meil pärast sassi. Mis ülesanne teil veel on, te teete tooma ja viima ka neid? Jaa, me ju iga reedeti toome pesusi männist, sutlemast. Näiteks homme ongi meil Prillimäesse minek sõit. Prillimäel on ka meil pesusi tuua ja Varbolast ja siis Sipalauknast oli ka. Võt. Ja kas teised inimesed saavad ka siia pesusi tuua pesema? Jaa, meil on see, meil on erakliendid ka, kes toovad oma pesusid, siis me neid oleme ka nagu tavaliselt ära pesnud. Et mul meenub see, et me käisime ükskord Rando Lillepaga Soomes, seal oli selline juubelipidu ja me käisime seal Eestit esindamas Pieksamäel. See suur pidu toimus suures telgis. Seal oli kõigepealt jumalateenistus ja siis oli selline kava ja seal oli kaks voodit oli toodud sinna lava kõrvale ja siis nagu ja seal oli kaks meesterahvast oli siis nendes voodites ja ma nagu alguni ei pööranud sellele tähelepanu, aga millalgi peale seda meie sõnavõttu ja tervitust siis toodi need mehed nende vooditega sinna lavale ja nemad olid selle peo peakõnelejad, aga ma mõtlen, et need inimesed, kes seal Eestis nendes hooldekodudes sügava puudega, et nad on paraku jäänud nagu selle vangi, et võib-olla ei ole nagu mõistetud seda, et see keha on nii nagu moonutatud, et inimene ei ole loll sellepärast, et tal keha ei tööta. Et nagu mõte, et kui nendel sõmera meestel, keda mina olen samamoodi seal voodis näinud, et oleks olnud võimalust, siis võib-olla nemad oleksid võinud ka peakõnelejad olla. Minule on see töö andnud küll väga palju sõpru ja palju armastust ja avanud ka silmi just nägema seda, et me oleme sellised ainulaadsed loo- ja kunstiteosed, igaüks isemoodi ja eks igaüks ka kuidagi isemoodi erivajadusega. Mina olen küll palju rikkamaks saanud läbi selle töö ja nende inimeste ja sõprade. Tihtipeale erivajadustega inimesi kardetakse. Inimestel puudub kokkupuude nendega ja siis ikka, et mida ei tunne, seda peljatakse. Et tegelikult see on üks selline asi, et mis väga kiiresti läheb ka ära, et kui inimesed kokku puutuvad juba intellektipuudega inimestega, et ei ole põhjust karta, et tegemist ei ole ohtlike inimestega, et tihtipeale on nad väga sõbralikult toodud, usaldavad. Loomulikult on neil omad probleemid ja nüansid, millega tuleb arvestada nii nagu iga inimese puhul, et aga lõpuks nad on, neil on omad vajadused, eks ole, et aga neil ei ole midagi fundamentaalselt erinevat kui ükskõik millisel inimesel, minul või sinul või kellelgi teisele, et me kõik oleme ikkagi ühesugused lõpuks. Paneme edasi, et ega mis siin ikka, et see on nagu see töö, mis kogudustes just ka tehakse erivajadustega inimestega. Ma arvan, et see on nagu ajas järjest olulisemaks muutub, et kogudused ka üha rohkem, ma arvan, avastavad selle võimalused ja õnnistused enda jaoks, et miks seda tööd teha. See on üks viis, kuidas teenida päriselt kogukonda, mitte ainult rääkida ilusaid sõnu, vaid teha midagi, mis näitab ka ilusaid tegusid või toob selle inimeste teadvusesse, et kirik või kristlik kirik või kogudus ei ole lihtsalt see usklike jaoks, vaid et see on nagu palju laiemalt ka kogukonna teenimise jaoks. Minu jaoks on intellektuaalse erivajadusega inimesed hästi
vahvad töökaaslased ja nad on minu sõbrad. Ja ma kutsun igaühte üles, kes vähegi tahab oma maailma avardada ja näha laiemalt ja mõista maailma laiemalt, et nad leiaksid endale mõne sõbra, kes ei ole normaalne, kes ei ole tavaline ja oleksid temaga siirad ja tunneksid rõõmu sellest ühisest koos olemisest. See on hästi tähtis. Sa meeles pea, sinu elu pole kokkusattumus, ei suuna seda imejuhus vaid. Sa meeles pea, sinu elu oli ammu plaanitud, sa iga hetke loojalt kingiks said. Su isa taevas sulle mõtleb, palju armastust on tal. Vahet pole, kas su taevas täna helge on või hall. Sinu jaoks on targad mõtted ja head plaanid Jumalal. Oled sina ja ainus sina, nõnda head teist sind ei tea. Sa meeles pea, ainulaadsed on su mõtted, tunded, teod, ei suuda keegi teha järgi neid. Sa meeles pea, keegi teine ei tea kõike, mis sa tead, ei kõnni teised mööda sinu teid. Sa meeles pea, sellist nägu, mis sul peeglis naeratab, ei ole teistel, sulle kuulub see. Sa meeles pea, oled rikkam, kui võiks pankur aimata, sest sul on elu sulle antud tee. Su isa taevas sulle mõtleb, palju armastust on tal. Vahet pole, kas su taevas on täna helge või hoopis hall. Sinu jaoks on targad mõtted ja head plaanid Jumalal. Oled sina ja ainus sina, nõnda hea